Salam serakup semua. Kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 11 pagi. Begulai enggau aku Jessica Chung. Tu batang berita. Sarawak deka belabuh bejalai ke program tuchuk vaksin COVID-19 ngagai raban gawa di luan kena hari 5 26 Februari tu. Bisi 23,400 dos vaksin Pfizer BioNTech ti udah selamat datai ba Padang Bilun Kuching urung pukul 6.30 lemai. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, Perintah Sarawak merambu deka meri tuchuk vaksin ngagai 2.2 juta ikut rakyat Sarawak manggai ba bulan Ogos. Jadi sehari itu jadi ni ya datai first batch 23,400 dosis datai sehari itu, lalu 25 hari bulan kau perintah meri vaccination ngagai frontliner. Dia tanya lalu kau sambung-sambung jadi kita rakyat mayuh mereka diatur batch ke dua kalau ke berumur 60 tahun kalau kita bisi penyakit banyak disambung oleh bala rakyat kai. Ia kemega Chairman Komiti Mutar ke Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS ngelalau rakyat Sarawak ngambil ke ngeregister tuchuk vaksin sekali ke nengah Mai Sejahtera, Upis Residen tak ke Upis Pelilih Menua. Ko yang nambah pengawal nganyu vaksin bak serata negeri tu nyengkaum bak kandang menua pesisir dekat di Anjung ngena perengka pengangkut darat. Pengerembai COVID-19. Sarawak ngerikod ke kes COVID-19 pemadu tinggi maya hari 3, ianya 353 kes. Chairman Komiti Mutar ke Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS Dato' Ahmad Douglas Uggah Embas madah, berindik hari Sarawak ngerikod ke kes pemadu tinggi maya hari 3 yang lalau mensia mayuh nitih ke SOP ke udah ditetap ke kelebih agi peranak di rumah panjai. Kita nak nganti kita tu jadi. Jadi apin kita dah boleh vaksin, aku minta kita nak nak berjaga-jaga. Sehari tu angka di Sarawak nakak kat tinggi 353, 353. Nadai lebih mayuh kena di rumah panjai. Mayuh kena besi kluster nyabung, kluster funeral. Nyalai ku minta rakyat mayuh, kita nak tahu nak berjaga-jaga. Kita nak tahu nak takut. Sehari tu kami hari betung sikuk nyau nyawa. Lepas penyakit, nyalai penyakit tu kai tai ngau betunik. Ukai tai no kita madah ke diri empu kebal, nadai orang kebal. Tang kita oleh kebal ti kita nyaga diri. Anang geburuk, anang bergulai, anang nyabung, anang lebuh bersih, lebuh maya bersih mati kita nitih ke SOP. Apa kena kita nitih ke SOP, dia kita tadi boleh nyaga pengerai. Kita nyaga pengerai diri empu, nyok tai kebesai nar diguna. Ti kita gerai menjadi besi sikuk orang sebilik itu yang empu positif semua tidak boleh positif magang. Anak yang pun menang sehari itu pun positif. Hanya tu tai kok keluang kita tahu nak jaga kita. Antara kebukai bisik 25 kluster agi aktif di Sarawak. Nangkan kenya ia madah pemisik vaksin tok ilak dikarap oleh merek pengarap ngagai mensia mayu serta ia minta semua bersawup nagang pengelekai COVID-19. Perintah Sarawak dekat bau mengau Petroleum Nasional Berhad Petronas senentang perkara gas ti ditemu bak luar tebing tasik Sarawak. Upis Kepala Menteri dalam Siti Penerang Maya Hari 3 madah. Aumnya diteka sempekat CSA ti dikearapkan meri penguntung ngagai negeri Sarawak engau Petronas. Perintah Sarawak udah dipadah ke Petronas sidak bisik tetemu ke gas bak dua telaga di tebing tasik Sarawak. Dua telaganya ngau lang lebah dua, ngau telaga didokong satu bak blok SK417. Seberapa tahu Petronas madah ke sidak bisik tetemu ke gas baru bak tebing tasik Sarawak. Kompeni minyak ngau gas menuanya dalam penerangnya madah ke tetemu ke telaga gas lang lebah dua dalam kontrak berkongsi ke pengeluar blok SK410B PSC ianya bak kana menua Lukinia Tengah kira-kira 80 kilometer ari Sarawak. Kelimpah harinya Petronas menggak madah ke bisik tetemu ke gas bak telaga Wellcat dokong 1 di blok SK417 kontrak pengeluar bergulai sama PSC bak tebing Tasik Baram kira-kira 90 kilometer ari tebing Tasik Sarawak. Berita bukai. Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Bebeli ke Barang KPDNHEP mansutka standard atur pengawa SOP ungkup sektor dagang nganjung barang ti udah ditambah manah sereta dikemaruka. Menteri KPDNHEP Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madah, nya seriris enggau SOP ari Kaunsil Pengelikun Menua, MKN, dikena nentuka kompeni runchit, pemurung enggau penganjung barang ngasika SOP. SOP tu diteritka ba restoran sekali ke negeri nya PKP, PKPB enggau PKPP. Mensia mayuh dikemenar makai di restoran nitihka saiz mija abis nadai takah satu meter. Gari, fesyen enggau aksesori bilik tukar baju enda dikemenarka kelimpah sarung jari disediaka bagi nengeri PKP. Tang nengeri PKPB enggau PKPP aktiviti nya dikemendarka sereta sarung jari tau enda ibuh disediaka semina diperansang ngena. Ko iya madah kedai fotografi ba baruh PKP semina tau begambar kad pengelala, pasport enggau lisin aja lalu siko dalam siti timpuh. Nangkan ke nya ba palan jual kerita di nengeri PKP, aktiviti nguji kerita enda dikemendarka semina ba baruh PKPB enggau PKPP aja tau. Kedai cheremin mata semina tau meli sereta nyerurek ti enda betemu mua di nengeri PKP tang semina dikemenar ba nengeri bukai. Kelimpah ari nya kedai kosmetik enggau minyak wangi ba baruh PKP, barang tester mega enda dikemenar semina tau ba PKPB enggau PKPP. Ba nengeri PKPB enggau PKPP semua aktiviti guntin buk dikemenar tang ba nengeri PKP enda dikemenarka semina beguntin buk aja tau. Nitihka atur SOP sektor dagang beguna amat dikena nagang pengelekai Covid 19 enggau KPDNHEP deka bejalaika atur ke terit. Nyengkaum meri kompaun sereta nutup premis enti ngelanggar SOP ke udah ditetapka. Raban nembiak ba menua pesisir nyengkaum ba sitak Kunsil Nengeri Lambir mesti berani ngaul diri dalam pemansang eko-dagang temuai. Nya ulih mantu sida nambahka tikas ekonomi sereta asil penatai sida empu. Ku Kaban Kunsil Negeri Lambir Ripin Lamat madah, rayat mesti nguna peluang ke diberi perintah ungkup pengidup ke lebih menyana dudi hari. Terang iya, mayuh peluang ekonomi udah dibuka perintah ungkup pemansang rayat di nengeri tu. Ripin ke mega Chairman Kaunsil Lisin Entukar Dagang, LPKP, Sarawak deka raban nembiak mutarka pemar nya enggau chara ke patut. Ku iya madah agi sitak Lamir tebilang enggau produk dagang temuai ke alai raban nembiak ulih nelebaka diri enggau bidang nyadi orang dagang dalam sektor betanam betupi. Kelimpah ari nya iya madahka sentang mayuh macham skim betanam betupi udah disediaka perintah lalu penerang tauka bantu nya ulih dipinta ari Opis Palan Servis Dun Lambir. Dua buah rumah panjai ba kandang menua Beluru agi diteritka enggau atur pemindah disekat tauka lockdown. Pekara nya dipadahka Menteri Perengka Pengangkut ke megai tanggung pengawa Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Pelilih, JPBB Miri, Datuk Lee Kim Shin ba siti penerang maya Hari Tiga. Ko Lee madah semua rumah panjai nya udah diripotka ngagai JPBN Sarawak ba dalam siti aum ke diatur pagi Hari Tiga. Berebak enggau nya Lee madahka sebuah ladang ba Niah, Sawai, Land District udah diteritka enggau atur pemindah disekat berengkah ari 24 Februari nyentuk 10 Mac 2021. Kelimpah ari nya, tiga buah ladang ba kandang menua Subis udah abis timpuh atur pemindah disekat. Ba penerang ke sama, Lee ngelalau peranak China di Miri terus ngasika standard atur pengawa, SOP, ke udah dikeluarka JPBN Sarawak lebuh nyambut pengerami Chap Go Meh maya Hari Lima tu. Naka tu dulu Berita Iban TVS pagi tu. Terus belengau kami ba TVS ninting hari, jaga pengelikun diri besaup kitai nagang pengelekai COVID-19. Terima kasih semua.